Tallinna kooliõpilased on järjest edukamad. Nii palju kuld- ja hõbemedaleid pole Estonia saalis veel jagatud. Pingutamine on väga oluline ja lihtsalt see ei tulnud minu jaoks. Linnaruumi festival toob inimesed tänavale nautima lihtsalt niisama olemist ja oma linna tunnetamist. Algas festival Tulevik on tänav. Tere õhtust, sõbrad, on esmaspäev 12. juuni TV3 eetris Tallinna uudised. Suveilmad on saabunud ning rannad on tasavisi täitumas. Kui palju me teadvustame endale aga päikese kiirguse ohtlikust ning kas üldse? Tallinna koolitervishoiu kooliõde Külli Reinsalu tunneb muret, eriti meie noorte pärast. Ning just ohtude teadvustamiseks on Külli välja töötanud päikese ratta. Tallinna koolitervishoiu kooliõde Külli Reinsalu leiab, et päikesekiirguse ohust rääkimine ei ole senini koolitervishoius piisavalt teravdatud tähelepanu all olnud ning seetõttu töötas naine välja päikeseratta, mille kaudu saab näha kalendrikuude ja kellaaegade kaupa, mida oleks vaja enda nahakaitseks teha. Kõige olulisem on ju see, et meie lapsed oleksid juba väiksest peale kaitstud, päikese kiirte eest ja see eeldab meie kõikide teadlikust. Üleval pool on meil siis UV kiirguse indeks, mis näitab siis seda kiirgustugevust ja siin siis, kui sa seda numbrit tead, saad seda pöörata ja siin on ka olemas siis vastavad juhised, mida sa pead sellel hetkel tegema. Taga on olemas seletus ja nii on kõige lihtsam. Euroopas sureb igal aastal melanoomi tagajärjel üle 20 000 inimese. Eestis on nahavähi sageduseks 42 haigusjuhtu 100 000 elaniku kohta aastas. Pahaloomulistest kasvajatest on naiste seas just nahavähk esikohal ning meeste seas kolmandal kohal. Kui ma räägin ise enda vastuvõttu siiksest lihtläbasest statistikast, siis päevas või nädalas äkki ikka 3-4 vähemalt nahavähi kahtlast juhtu kindlasti tuleb ette. Ja selline aktiivpäevitamine võiks jääda välja meie tänapäeva siuksest elust ja olust meie teadmiste juures hetkel. Et päikesekaitsekreemid, ikkagi päikesekaitsevahendid, see maailm on muutnud palju meeldivamaks. Need ei ole enam ammu need paksud valged tükatid, mis lapsepõlvest on meeles, et meil on vedelike kreeme, keelespreisid, et leida midagi sellist, mis endale meeldib, mida on mugav kasutada. Millised on aga Eesti inimeste harjumused, kui kaua keskmiselt suvel päikese käes viibitakse ja kas üldse kreemi kasutatakse? Kui on ikka väga palavad ilmad, siis läheb päikese kreem peale. Mitte kuidagi. Mul on selline nahk, et mina ei karda päikest üldse. Vanem inimene juba ei taha nii palju päikest. Peab kaitsma ennast, peab määrima ja et kasutama ikka päevituskreeme. Kooliõe välja töötatud päikeseratas jõuab ka interneti keskkonda, kus seda saab samuti virtuaalselt kasutada. Lisaks on Külli Reinsalu koostanud vähiennetuse tööriistakastis veel kasulikud videod, erinevad äpid ning näitlikud materjalid UV-kiirguse mõjude ja nahakaitsmise kohta. Oleme harjunud, et tänavad kuuluvad autodele ja liiklusmürale. End kogu selle nädala juhib Tallinn festivaliga Tulevik on tänav linlaste tähelepanu, et linnaruum kuulub siiski inimestele ning tänavatel saab teha muudki peale liiklemise. Linnaruumi festival sai siin Rävala puiestel avatud juba teist aastat ja näha on, et see on väga populaarne, inimesed on tänaval, autodele on siin Rävala puiestel pandud nädalaks ajaks tee kinni ja tundub, et väga paljud naudivad seda, et siin, kus tavaliselt puravad autod ja väga olla ei taha, on nüüd võimalus mängida pinksi, kiikuda ja nautida sõpradega aega. Linn oma suurhoonete ja vilka liiklusega tundub eemalt ahvatlev, ent siin kiiruse ja möllu keskel elades ei pruugi tunda oma naabritki, rääkimata mõnusalt tänaval kogukonnaga kokkusaamisest ja mõnusest ühisest ajaveetmisest. Tallinna linnaruumi festival Tulevik on tänav püüabki kokku tuua kogukonna, panna kaasa mõtlema kliima, elukeskkonna ja linnaruumi teemadel. Mõte on üldiselt lihtsalt luua sellist vahvat ruumi, kus linnaelanikel on tore olla, aga loomulikult seal on ka natukene sügavam selline taust või sisu on. Me peame vähendama autostumist, muutma oma ruumi mugavamaks kõikidele inimestele, nii neile, kes kõnnivad jala väiksematele vanematele inimestele. Festivali ajaks on liiklus suletud Rävala puiestee Solarise poolses otsas, kus nädalavältel toimuvad erinevad vestlusringid, töötoad, kontsertid, ruumieksperimendid ning sündmusi jätkub ka öösse.
Meil on pargid, meil on lihtsalt tänavad, aga niisugused ruumi, et võiks nagu kõndida ja nagu mööda midagi tegema ja siis edasi liikuda, siis oleks väga tore. Minu ajust on viimastel aastatel on Tallinna kesklinn on muutunud väga ilusamas, väga atraktiivseks. Sellist festivali nagu praegu siin on, seda oleks jah, minu ajust väga vaja. Festivali kavaga saab tutvuda ürituse Facebooki lehel Tallinna linnaruumi festival Tulevik on tänav. Sel aastal lõpetab Tallinnas kuld- ja hõbemedaliga gümnaasiumi kokku 536 abiturienti. Ja just täna praegu kogunevad kõik need tublid õpilased siia Estonia teatrisse pidulikule vastuvõtule. Tallinna Haridusametil on hea tava jagada tunnustust aasta jooksul häid tulemusi saavutanud õpilastele. Kokku jagatakse selle aasta gümnasistide lõpuaktustel välja 285 kuldmedalit ja 251 hõbemedalit. Kokku 54 Tallinna koolis. Millise medaliga teie lõpetasite gümnaasiumi? Kuld. Mõlemad kullad. Kas kulla saamiseks oli vaja palju õppida? Oli vaja pingutada, aga ega üle ei tohi ka õppida. Ja ma ütleks ka, et pingutamine on väga oluline ja lihtsalt see ei tulnud minu jaoks. Kuldmedaliga. Mul on hõbemedal. Mis siis kullas puudu jäi? Eesti keel. Kui palju tööd tuli teha selleks, et medal üldse saada? Rohkem kui põhikoolis kiituskirja lõpetamiseks, aga see ei olnud üldse koormav tegelikult. Jah, kui nagu tunnis kaasa töötada, siis oli täiesti okei. Kuld- ja hõbemedaliga lõpetajad on sel aastal rohkem kui varasemal kahel aastal. Samas on praegused lõpetajad just need, kes alustasid gümnaasiumi õpinguid koronatingimustes ja on seega läbi teinud väga karmi enesejuhtimise kooli. Äkki on see üks selline põhjus, miks meil on sel aastal siis medaliste juures. Et need on väga teadlikud õppijad, kes on keskendunud õpioskustele, õpistrateegiad omandanud korralikult, suudavad oma tööjaotust teha ja ajaplaneerimist hästi planeerida. Kas tuleviku plaanid on tehtud, mis edasi saab? No eks ikka. Kaitseväkke ja siis sealt edasi ülikooli arutavasti. On erialaga teada? Ma arvan kindlasti. Ma arvan kas siis informaatikasse või matemaatikasse. Tallinna Tehnikaülikooli elektrivormel on valmis ja suundub võistlustulle. Täna saime seda uut tehnika imet oma silmaga näha. Sõiduk on projekteeritud sõitma nii juhiga kui ka juhita. Vormelit ehitati 9 kuud. Kokku ehitas seda masinat 80 meeskonna liiget. Kuidas teil möödunud aastal läks? Väga edukalt, üks edukamaid hooaegi see tudengivormeli ajaloos. Et kahe vormeliga kokku tulime 35 poodiumi kohaga tagasi Euroopast, et see on väga kõva saavutus. Kõrgtehnoloogilised sensorid ja iseloodud algoritmid kaardistavad tundmatut radavormel ümber ja planeerivad kiirust raja iseseisvaks läbimiseks. See aast sõidame 10. juuli välja Itaaliasse. Peale seda on meil Austria võistlus, sealt Ungarisse edasi. See on Tšehhi võistlus kohe otsa, väike paus ja lõpetame Horvaatia võistlusega ära. Juhiga me saame kõik aru, aga kuidas masin sõidab juhita? Sellest aastast ehitame kokku siis nii juhiga kui juhite. Ja võistlustel siis on kahte ala kokku pandud niimoodi, et kiirendust näiteks sõidab juhita auto ja 8 sõitu siis samamoodi, et siis kurvisuutlikkust mõõta ilma juhita. Ja see toimub siis lidari põhjal, masin nägemine ja siis nii-öelda kontroll algoritmidega juhime vormelit, et see ise sõitma panna. Uus vormel on jõulisema aeropaketi ja kitsama kerega, mis mõjutab ka kõikide teiste süsteemide disaini. Lisaks on uuendatud ka jahutussüsteemi. Ma kuulsin, et auto maksab 3 miljonit eurot. Vastab see tõele? See on ütleme jah selline arvutus, kui õpilastele maksaks nii-öelda palka, et tööjõukulud ka juurde. Jah, see on tõesti väga ajamahukas projekt, et töötundi läheb meeletult sinna alla. Mis järgmiseks? Lendav vormel? Esialgu ilmselt nüüd järgmised paar aastat teeme sarnast kontseptsiooni. Et see on praegu nii-öelda see, kuhu see võistlus ise liigub. Et eks me liigume ka selle järgi, kuidas võistlus dikteerib, et siis võimalikult head tulemused saavutada. Alanud suve vaheajal tasub noortele leida võimalikult palju liikuvat tegevust välitingimustes. Tallinnas on võimalusi selleks mitmeid. Ilma varasema treeningkogemuse nõudeta on noortel võimalik Eesti meistrite käe all osaleda näiteks korvpalli või tõukeratta trennides.
Sel suvel on Tallinna noortel võimalik osaleda tasuta üle linna toimuvates korvpalli, jalgpalli, võrkpalli ja tõukeratta välitreeningutes. Mitmed treeninggrupid alustasid juba täna, nende seas ka näiteks kahekordse Eesti meistri Howard Fryeri juhendatav korvpalligrupp, mille mängud kestavad Kristiine spordimaja väljakul suve lõpuni, 2 korda nädalas. Me teeme soojendus, muidugi me proovime leidma midagi, mis on lastele lõbus. Et eesmärk on nii, et mitte ainult, et nad tulevad mängima, aga et see on, et naudivad selle. Enne kui maksime õues liikuma ja rohkem terve päeva veesin olla tuba, toas olla, mängimas, vaatamas. Nüüd, kui ma siin olen, ma seal lõpuks korvpalli selle käia üldsegi. Pole ammu käinud, tahtsin paremaks saada. Alati, kui nagu saad osamaks, siis nagu on nagu lõbus omalati iga kord. Ja see on väga lõbus. Kui ma siin ei oleks, siis ma arvatavasti oleksin kuskil teisel väljakul viskamas. Kuigi mitmed treeningrupid täna alustasid, on veel võimalik tiimidega liituda. Oodatud on 7-16-aastased noored ning varasem kogemus ei ole vajalik. Kõiki võrk, korv ja jalgpalli ning tõukeratta treeninguid viivad läbi mitmed pikaaegse kogemusega treenerid ja treenne toimub igas linnaosas. Meie peamine huvi on see, et noored saaksid aktiivselt liikuda, oma suvist koolivaheaega veeta ja see, et need treeningud on tasuta, on just sellepärast, et võib-olla paljudel peredel ka ei ole võimalust selliste treeningute eest maksta ja suveks ka linnalaagrisse last panna. Treenerid registreerivad osalejaid koha peal nii, et tuleb lihtsalt treeniriided kaasa võtta ja kohale tulla. Täpsed treeningkavad koos asukohtadega leiab aadressil tallinn.ee tasuta suvetreeningud noortele. Tornide väljaku suurtüki tänavapoolne nurk on taas kõikide aiailu nautijate rõõmuks saanud kaunilt kujundatud maastikud. Aiad ei paku pelgalt silmailu, vaid nende kujundamisel on peetud silmas elurikkuse suurendamist ja kestlikkust. Euroopa rohelise pealinna aiakunstivõistluse linn ja loodus käsikäes töödest valiti välja 8 parimat teemaaeda, mis tänaseks lõplikult valmisid. Aedade kujundamisel tuli silmas pidada 2 eesmärki. Kestlik aeg. See tähendab, et väga suur osa peab olema püsitaimesid. Siis kindlasti funktsionaalsus. Tänapäeva kiire elutempo juures inimesed tahavad võimalikult palju aeda nautida, mitte seal tööd rügada. Just aia praktilisust silmas pidades kujundasid futuarhitektid teema aia aiateraapia. Kui sul on raske päev, siis tuleb pargi ja istu meie parki sees. Ja ajas on väga palju taimed, mis teeb aromateraapiat, näiteks lavendrid, sidrunitaimed. Meil on raudrohi, millel on ravivtaime omadused, seda saab korjata, õitseb väga pikalt, siis meil on väga palju õitsvaid taimi tuleb sinna, kus saavad kimaalased, mesilased käia nektarid kogumas ja muidugi väike kõrreline. Ja kui küsite, miks kõrreline, linnud saavad väga ilusti nendest näiteks pesamaterjali koguda. Ka pisikesed aiakujundajad said maastike loomisel kaasa aidata. Nende käe all valmis kalamaja ürdiaed. Kas sina istutasid ka midagi? Jaa. On see raske teha? Ei, väga lihtne. Mis sulle meeldib siin? Mulle meeldib kõige rohkem need, et siin kasvavad rabarbarid ja tomatid ja maasikad. Kas sellepärast, et neid teeb süüa või? Jaa. Mulle meeldib väga süüa. Aedu hindav professionaalne žüri peab silmas, kuivõrd harmooniliselt on linnakeskkond ja loodustöös integreeritud, kas aed on funktsionaalne ja mitmekülgne ning kas valitud taimed sobivad antud keskkonda. Kogu suve vältel saavad aedade autorid oma töid muuta ja parandada. Samuti saavad linnlased valida oma lemmiku. Lõplik võitja kuulutatakse välja 16. septembril. Alanud nädala temperatuurid tulevad väga kuumad, kolmapäeval näiteks kuni 27 graadi sooja, reedeks isegi kuni 30 graadi. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu teisipäeva selge ilm, õhutemperatuur öösel +6 kuni +8 graadi. Päeval päikesepaisteline ilm, sooja kuni 23 graadi. Öösel vastu kolmapäeva selge ilm, õhutemperatuur öösel +8 kuni +10 graadi. Päev päikesepaisteline, sooja tulemas 22 graadi. Öösel vastu neljapäeva selge ilm, õhutemperatuur öösel +8 kuni +10 graadi. Päev on jätkuvalt päikesepaisteline, sooja ootame neljapäevaks 24 graadi.
Head sõbrad, see oli esmaspäev 12. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!